Ko e hā pē meʻa ʻoku ke sio ko ē, ko e meʻa te mau sio ko ē. ʻOi. Ko e kiʻi lulu atu pē ke. Ko e ʻasi pē streaming to iPad. Mahino mai ʻoku kei lele pē. Ok, ko e kiʻi lolo ia ka tau, ē? ʻIo, lele ʻalu ange ki he fuʻu pou pē. Ē, low power? Oh, ʻio, ʻio. Ok. So, just testing. Just testing live stream. It's already breaking up. Yeah, yeah. Oh, D. D, yeah. ʻAi ko e mamaʻo pē ia, ē. I think it's only giving him this other. Yeah. Feels like pixelating. Oh, okay. ʻIo, ʻio, ngata pē, mahalo kiʻi mita pē. Mahalo mita pē ʻe 12 pē mamaʻo. ʻIo, ʻio. Oh, let's test out the replay. Sai, tani ko off ia, ko e vainga ko e replay. Ē, ko e ma. ʻIo. Ē, ko e senitā pē ʻe 10, 10. Fuka pē, ko e fuka. We're just testing the live stream from Halaʻano. We're just testing out our mobile Wi-Fi. Steve, kiʻi fakamatala nounou pē. Mālō e lelei Tonga, ko ʻemau test ʻemau live stream ʻa e ʻapongipongi ʻi he ʻinitaneti. Talu hono tolu ena kuo motuʻa ʻi he taʻu ni. Tangata, kalasi ua, tama tangata mo e timi fefine. Ka fainolo fai kātoa ki Tonganaki, ka foaki ki he kai Tonga. So, hopefully the Wi-Fi is alright. But this is Halaʻano. Ready for tomorrow, 8 o'clock Tongan time. So, So, kiʻi tātāʻi mai e tapaʻi laini. Ke sio ange pe ʻe hā e mamaʻo. Teniti pē ko eni. Sio, teniti pē ko eni. Ko ia. Lolo mai pē. Can you make it with your iPad or? Yeah. Oh, okay. Oh, all right. Maʻake pē. Sio ko e meʻa, just, sio ko e meʻa ʻai mo e lava ʻai mo e. Sio mix mo e, oh, iPad, telephone. Oh. And then with the score line, you can do the Oh. Sio, te lava ʻai mo e fai mai ke lisi ke, ʻai mo e kai mo e meʻa ko ia. So, so, ʻai mo e taimi mo e meʻa ko ē ke pau. Mo e kai. Kakato. So that's it. So now we just press stop. Stop it. Yeah. Complete event or just Yeah, yeah.